Beth yw'ch enw chi? Dilwyn. Dilwyn? Ie. Beth sy'n mlaen wythnos yma? Dydd Gŵyl Dewi. Dydd Gŵyl Dewi. Odych chi'n neud rhywbeth yn yr ysgol? Odw. Beth? Actio. Beth ych chi'n neud ar gyfer Dydd Gŵyl Dewi? Fi'n mynd, dod o Deina. Plismyn bach i mi yn sythu welwch chi, menig gwyn yn y llaw, tam ti liam tam ti. Well done. Pryd ych chi'n mynd i wneud hwnna? Yn y Steddfod. Ydych chi'n gwybod rhywbeth am Dewi Sant? Gwedwch wrtha i beth o'r hanes. Cafodd ei eni ar cyntaf y Fawrth yn y chweched ganrif. Ie. Siwr ddyn o'ch chi'n feddwl oedd e? Ti'n dda. Ydych chi'n neud rhywbeth ar gyfer Gŵyl Dewi Sant? Odw. Beth? Fi'n cytatro, fi'n canu. Fi'n canu wrth yn hunan. Fi'n y penillion. Fi'n y chwechawd. Ydych chi wir? Chi'n neud tipyn o bopeth te? Ydych chi'n wisgo rhywbeth anghyffredin ar gyfer diwrnod ni? O, falle. Beth ych chi'n wybod am Dewi Sant, Wyn? Oedd wedi cael ei enw i dad, enw i fam oedd Non, a mae oedd yn Sant Cymru, nawdd Sant Cymru, a oedd e wedi gwneud llawer o bethau, a wedi codi Eglwys Gadeiriol yn Tŷ Ddewi. Chi wedi bod yn Tŷ Ddewi? Nagw. Chi wedi bod yn Tŷ Ddewi? Nagw. Oeddech chi'n gwybod rhywbeth am Dewi Sant? Odw. Dwedwch wrtha i beth ei hanes e. Wel, mae'n mae, mae, yn, dyn da achos oedd yn, wneud pobl, yn well pob amser ac yn wyddio i bod, i Duw pob amser. Oeddech chi'n neud rhywbeth yn yr Eisteddfod, Gaynor? Odw. Beth ych chi'n neud? Mae fi eisiau magu'r baban a y wywer. Chi'n adrodd a chanu, chi? Odw. Da iawn. Newch chi adrodd neu ganu fi nawr te, rhan o'n fe? O gorau. A ni te. Y wywer. Pan oeddwn i'n diwrnod yn crwydro trwy'r coed, fe welais y wywer mor ysgafn ei throed. Disgyn o frigyn i frigyn fy ddawnsiau yn llon, ac o, roedd cynffon o didog gan hon.